Azul fell-awen, ay aytmaten, a taysetmatin, a wid i d-iṭṭalayen ar lbarnamej-agi-nneɣ. Nnuba iɛeddan, hedreɣ-d amek ara yegmu bunadem deg liman. Yenna-yaɣ-d Ṛebbi belli legmu deg liman mačči s lefɛayel, lameɛna am wakken nettwaẓa f yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi-ni, ad nehder, ad nkemmel deg wayen i d-yenna Ṛebbi deg tebrat i yura Bulus i txerrubt yellan deg zzman deg Ṛuma. Ad nɣer awal-is deg la Bible. Ayen yeɛnan ccariɛa, ay atmaten, ur teẓrim ara belli ccariɛa teḥkem ɣef wemdan skud mazal-it idder? Heddreɣ-d akka i wid yessnen ccariɛa. Ad wen-d-fkeɣ yiwen n lemtel. Tameṭṭut tettwarez ɣer wergaz-is s ccariɛa skud mazal-it yedder. Meɛna ma yemmut wergaz-is, tserreḥ-as ccariɛa ma tebɣa ad tɛiwed zzwaǧ. Ma tuɣ wayeḍ skud mazal argaz-is yedder, yettusemma tezna. Meɛna ma yemmut wergaz-is, tserreḥ-as ccariɛa ad tɛiwed zzwaǧ. Ayagi ur yettusemma ara d leḥram. Ula d kenwi, ay atmaten, temmutem ɣef wayen yeɛnan ccariɛa s lmut n Lmasiḥ, akken ad teṭṭfem deg win i d-yeḥyan si gar n lmegtin, iwakken ad txedmem ayen i s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Axaṭer d ccariɛa i d-isbeggnen amek i tetteddu s lebɣi n tnefsit-nneɣ d ccehwat-nneɣ n diri. D netta daɣen i d-isbeggnen amek yexdem ddnub deg-neɣ, almi i ɣ-yessaweḍ ɣer lmut. Lameɛna tura nettusellek s lḥekma n ccariɛa, imi nettusemma nemmut ɣef wayen yeɛnan ccariɛa-nni i ɣ-yurzen. S wakka i nezmer tura ad nḍuɛ Sidi Ṛebbi s lɛeqliya tajdiṭ n Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči am zik s lɛeqliya-nni taqdimt mi nella seddaw n ccariɛa. D acu n nnfeɛ yellan di ccariɛa? Acu ara d-nini ihi? Ɛni ccariɛa deg-s ddnub? Xaṭi. Lameɛna, lemmer ulac ccariɛa, tili ur ttissineɣ ara d acu i d ddnub. Axaṭer lemmer ur d-tenni ara ccariɛa ur ṭṭamaɛ ara, tili ur ẓriɣ ara belli ṭṭmeɛ d leḥram. Ddnub ifuṛes tagnit s lameṛ n ccariɛa. Isnulfa-d deg-i mkul ṣṣenf n ṭṭmeɛ n diri, axaṭer mebla ccariɛa ur d-ittban ara d acu i d ddnub. Zik, asmi ulac ccariɛa, lliɣ ttɛiciɣ s nniya. Mi d-iffeɣ lameṛ n ccariɛa, ddnub yekki-d deg-i, yessaweḍ-iyi ɣer lmut. S wakka, lameṛ i ilaqen ad yessiweḍ ɣer tudert, yiwi-yi ɣer lmut. Axaṭer ddnub yufa abrid s lameṛ-agi n ccariɛa, dɣa ixdeɛ-iyi, yiwi-yi ɣer lmut. Ihi, ccariɛa s yiman-is teṣfa. Lumuṛat yellan deg-s ṣfan, lhan yernu d lḥeqq. Ɛni yuɣal-iyi wayen yelhan d ssebba n lmut? Xaṭi. D ddnub i yi-ssawḍen ɣer lmut s wayen yelhan, iwakken s ccariɛa ad d-tban acḥal meqqret tezmert n Ṛebbi. Neẓra belli ccariɛa n Musa tettunefk-d s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ma d nekk, d amdan kan i lliɣ, yernu imlek-iyi ddnub. Ur ẓriɣ ara acu i xeddmeɣ, ayen bɣiɣ ad xedmeɣ ur t-xdimeɣ ara, lameɛna d ayen kan kerheɣ i xeddmeɣ. Ma yella ayen i xeddmeɣ d ayen kan ur bɣiɣ ara ad t-xedmeɣ, tḥeqqeɣ belli ccariɛa telha. Tura ihi, mačči d nekk i ixeddmen ayagi, meɛna d ddnub izedɣen deg-i. Axaṭer ẓriɣ belli ayen yelhan ur yezdiɣ ara deg-i, nekk yellan d amdan. Ɣas akken yebɣa wul-iw ad ixdem lxir, nekk ur zmireɣ ara ad xedmeɣ, axaṭer ur ssawḍeɣ ara ad xedmeɣ lxir i bɣiɣ, meɛna d ccer ur bɣiɣ ara i xeddmeɣ. Ma yella xeddmeɣ ayen ur bɣiɣ ara, ihi mačči d nekk i t-ixedmen, meɛna d ddnub izedɣen deg-i. Ihi, atan wayen fehmeɣ deg yiman-iw. Mkul mi ara bɣuɣ ad xedmeɣ lxir, ad d-afeɣ d ccer kan iwumi zemreɣ. Deg wul-iw, ḥemmleɣ ccariɛa n Sidi Ṛebbi. Meɛna, ttafeɣ deg yiman-iw yiwet n ṭṭbiɛa ittnaɣen di ccariɛa n Ṛebbi i iḥemmel wul-iw. Ṭṭbiɛa-agi tettarra-yi seddaw lḥekma n ddnub yellan deg-i. A nnger-iw, anwa ara yi-iselken si ṭṭbiɛa-agi n wemdan i yi-ttawin ɣer lmut? Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, imi s Ɛisa Ssid-nneɣ i nettusellek. S wakka ihi, s lefhama-inu, ḍuɛeɣ ccariɛa n Sidi Ṛebbi, meɛna s ṭṭbiɛa n wemdan yellan deg-i, d akli n ddnub i lliɣ. Aytmaten, a taytmatin, awal n Ṛebbi d ayen zeddigen, d ayen iǧehden, d ayen i izemren ad ifreq ṛṛuḥ ɣef yiɣes, ɣef lǧeǧǧa. Ayen i d-neɣra akka, ihder-it-id s ṛṛuḥ zeddigen Bawlus, ṛṛasul n Sidna Ɛisa. U yenna-d deg wawal-is belli nekni ilaq-aɣ ad negmu deg liman. Amek ara negmu deg liman? Yefka-yaɣ-d dagini lmital yellan deg tcerɛit n Ṛebbi. Deg tcerɛit n Ṛebbi yenna-d belli tameṭṭut ur tesɛi ara lḥeqq, tegguma-yas tcerɛit ad tɛiwed jjwaǧ geddam argaz-is mazal-it yedder. Lmeɛna-nni-ines, geddam argaz-is yedder. Ma yella mazal-it yedder, ma tejweǧ d wayeḍnin, tuɣ argaz nniḍnin, d ayen imi tsemma tcerɛit d zzina. Yeɛni d leḥram. Iḥrem-as Ṛebbi i wakken ad tɛiwed jjwaǧ geddam argaz-is mazal-it. Nekni, ma yella mazal-aɣ nebɣa ad nxeddem d lefɛayel i wakken ad naweḍ ɣer Ṛebbi, i wakken ad nexdem ayen yelhan, ayen nenwa yelha, i wakken ad d-naɣ lǧennet n Ṛebbi, ṣafi, mazal-aɣ deg tcerɛit, neɣ deg ccariɛa n Sidna Musa, deg ccariɛa n ddin. Lameɛna, Sidna Ɛisa yekkes-aɣ-d s liman ɣef yisem-is, yekkes-aɣ-d deg tcerɛit-nni. Nella zzman d iklan, les esclaves, d iklan n ddnub, d iklan n ṭṭlam. Lameɛna, Sidna Ɛisa yekkes-aɣ-d u yerra-yaɣ-d ar tafat-is. Ɣas ma yella awal n Ṛebbi yenna-d belli nekni d iklan n tafat, lmeɛna-nni-ines, axir ad tiliḍ d akli n tafat neɣ d akli n ṭṭlam. Ɣef wayagi, ay aytmaten, a taysetmatin, awal n Ṛebbi inehhu-yaɣ-d i wakken-nni ad negmu, ad negmu deg liman deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken daɣen i d aɣ-d-ihder s wacu i s nezmer ad neɣleb tacerɛit, xaṭer tacerɛit asmi tt-id-ifka Sidi Ṛebbi, s tcerɛit iban-d ddnub. Adem, akka d lmital, yenna-yas-d Sidi Ṛebbi, ur tettetteḍ ara deg lfakya-agi-nni. Asmi i d as-d-ifka tacerɛit, ur tettetteḍ ara deg lfakya-agi-nni, i d-ifaq belli ma yečča deg lfakya-nni d ddnub. Bulus dagini yessefhem-aɣ-d belli am wakken ara d-nini nesɛa sin wulawen, sin yemdanen yellan deg-i. Yiwen wemdan yebɣa ad ilḥu d ugellid, yiwen wemdan yebɣa ad ixdem ayen yerḍan Sidi Ṛebbi, ayen i s-iɛejben i Sidi Ṛebbi. Ma d amdan nniḍen, yella yettezgay-d d uguren, ur yebɣi ara ad ixdem ayen i d-yenna Ṛebbi. Yella wayen yellan d ṛṛuḥ deg-neɣ, yella wayen yellan d amdan, d tacriḥt, d idammen. Tacriḥt d idammen ur zmiren ara ad ḍuɛen Sidi Ṛebbi. Tacriḥt d idammen ur zmiren ara ad ḍefren tacerɛit n Ṛebbi. Tacerɛit n Ṛebbi, imi d-tenna ur tettakreḍ ara, imi d-tenna ur tseqqeḍ ara, imi d-tenna ur teṭṭalayeḍ ara agla n yiwen nniḍen, imi ara tesleḍ i wannect-agi-nni, ara d-ikker lebɣi deg wul-ik neɣ deg wul-im i wakken-nni ad txedmeḍ. Imi ara d-yini ur tettakreḍ ara, imi ara d-yini agla nniḍen, win nniḍen mačči d agla-k, ad d-tekker ssiqḍa deg wulawen-nneɣ. Annect-agi-nni yella-yaɣ-d belli tacerɛit n Ṛebbi tesbeggen-d ddnub. Deg ddnub-nni i d aɣ-d-tesbeggen, yekker-d ccehwat deg-neɣ. Ccehwat-nni tettak-d ayen yellan d ddnub deg-neɣ. S ddnub nettibɛid ɣef Ṛebbi. Ɣef wayagi, anwa i izemren ad ɣ-d-isellek? Tacerɛit zeddiget, tacerɛit tettwaqeddes ɣur Ṛebbi. Xaṭer tacerɛit tusa-d sɣur Ṛebbi. Meɛna, deg tcerɛit-nni, s i d-tban tafat belli yella ddnub. Ddnub, imi d-iban, ifuṛes taswiɛt i wakken-nni ad d-isker deg-neɣ ccahawat n teksumt, ccahawat n wul-nneɣ, i wakken-nni ad nibɛid ɣef tcerɛit n Ṛebbi. Ɣef Bulus yenna-d, tacerɛit tella deg lǧiha, lameɛna tella deg lǧiha nniḍnin, yella ddnub. Yenna-k, a nnger-iw, a tawaɣit-iw, anwa ara yi-isellken? Anwa ara yi-d-ikksen deg ṭṭlam? Xaṭer bɣiɣ ad xedmeɣ i yelhan, xeddmeɣ ayen n diri. Lebɣi-inu mačči ad xedmeɣ d ayen n diri, lameɛna yella wayen yellan deg-i, i yesɛan lǧehd fell-i, xeddmeɣ ayen n diri, mačči d ayen lɛali. Ayen yelhan, bɣiɣ ad t-xedmeɣ, ur t-xeddmeɣ ara. Ayen n diri, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ, xedmeɣ-t. Yeɛni, tella tezmert n ddnub deg-neɣ. Am widak yellan deg ddin, am widak yellan d lmudeyyinin, am wid yellan mebla ddin. Ɣef wayagi-nni, bunadem iḥekkem fell-as ddnub. Ddnub isbeɛd-aɣ ɣef Ṛebbi. Ddnub d tikli yellan ur nelli ara ɣer tcerɛit n Ṛebbi. Ddnub deg tudert-im, deg tudert-iw, deg tudert-ik, yessibɛid-aɣ ɣef Ṛebbi. Anwa i izemren a ɣ-d-ikkes deg ddnub? Anwa i izemren a ɣ-d-issufeɣ deg ddnub? Pawlus, asmi d-ifaq s wannect-agi-nni, s Ṛṛuḥ zeddigen, yenna-d: "A tawaɣit-iw, a nnger-iw, amek ara ɛiceɣ, amek ara ddreɣ, amek ara d-ttwasufɣeɣ, amek ara d-ttwakkseɣ deg ṭṭlam-agi?" Xaṭer ifaq-d belli s tcerɛit iban-d ddnub, u netta d akli n ddnub. Ɣef wayagi yenna-d: "Ad ḥemdeɣ Ṛebbi, xaṭer yella leslak deg Sidna Ɛisa. Yella leslak i d aɣ-d-ikksen deg tcerɛit n ddnub. Yella tafat n Ṛebbi tettas-d deg wulawen-nneɣ. Tafat n Ṛebbi ad d-tas deg wul-im, deg wul-ik, deg wul-iw, i wakken-nni ad nelḥu, mačči ccahawat, mačči s wayen nettmenni, mačči s wayen neṭmeɛ, lameɛna ad nelḥu s Ṛṛuḥ n Ṛebbi." Amek ara d-yili wannect-a? Annect-agi d sser d ameqqran. Ḥaca win yumnen s Sidna Ɛisa ara d-ifiqen belli ayen yebɣa ad t-ixdem yelhan ur t-ixeddem ara, ixeddem ayen ur yebɣi ara, xaṭer tagi d tacerɛit i d-isbanen ddnub. Meɛna tacerɛit n Sidna Ɛisa i d aɣ-d-innan: "Aset-d ar ɣur-i. Aset-d ar ɣur-i ad awen-d-kkseɣ ddnubat-nwen. Aset-d ar ɣur-i ad d-fkeɣ leɛfu." S ṛṛeḥma-ines, s nneɛma-ines, s talwit-ines, yettak-aɣ-d Sidi Ṛebbi lǧehd i wakken ad nexdem ayen yebɣa Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-neḍfer, ad nelḥu akken i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Ɣef wayagi ay atmaten, a taysetmatin, ɣef yisem n Sidna Ɛisa, ad wen-d-fkeɣ ass-agi-ni, ad ken-id-nhuɣ ass-agi-ni, akken daɣen ara nhuɣ iman-iw, i wakken ad neqqim deg nneɛma-ines, i wakken ad nefk tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi. Ma tebɣam ad nẓall, ad d-nessuter, ad s-nefk i Sidi Ṛebbi taswiɛt i wakken ad yexdem deg wulawen-nneɣ. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ i wayagi-nni, ad d-tiniḍ: "A Sidi Ṛebbi, nekk i denbeɣ. Ad k-ḥemdeɣ u ad k-cekkreɣ, xaṭer tebɣiḍ ad yi-d-tsellkeḍ, tebɣiḍ ad yi-d-tekkseḍ deg ṭṭlam. Kkes-iyi-d deg ṭṭlam, efk-iyi-d tafat-ik." Ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.